Dasiba Dagbaŋ bilichinnima. To lala n-nyɛ li ka ti a kuli yina zuŋɔ dabisili ŋɔ maa n-ti a zaŋ ti taarihi din be biɛhigu puli ni zaŋ ti ka salo zaaha deei di daanfaani. Naawuni niŋ ti katari zuŋɔ dabisili ŋɔ ti a nyɛla ninvuɣ shɛba ban yaa kuli n guugi ni ti a zaŋ ti zuɣu n-yaa kpa lɔɣu buya yili ŋɔ maa polo, bimbɛm yili ŋɔ maa polo, saɣindira yili ŋɔ maa polo, jirigi yili ŋɔ maa polo, ŋmɛmmaŋ ku kum tiɣi kabɛri tiŋ yili. Lala n-nyɛ li ti yuli ti yaba n-yɛrila Kumbu Naa Shɛro. Ti yaba Kumbu Naa Shɛro o lahi nyɛ ninvuɣ so nam puuni. Lala n-nyɛ li ti yaba Kumbu Naa Shɛro nyabu kurigu ɛhɛɛn ka che o ba daa niŋla ti yaba Kumbu Naa Alu dam tia kum baɣili saa sakara bini kuŋ mɔri narili ɛhɛɛn. Binsuŋ din yoli daani di ku kɔŋ dara. Ti yab Kumbunaa Alu ŋɔ maa n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Kumbunaa Yisa Kurili bimbira vurigi chuɣu ku n-vurigi ŋmani n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi ti yab Kumbunaa Shiro. A nyaya? Lala n-nyɛ li, ti yab Kumbunaa Shiro di lɔɣu kpɛrigu ku ŋmani bua. Lala n-nyɛ li, a yaba Kumbunaa Shiro ka o ma yili ŋɔ maa ka a daa naan chaŋ ti yi Ʒiɛŋ na. Ʒiɛŋ m-ba Naɣa Laɣichie. Laɣichie lu soli ni, ŋun pii bi la, ŋun la mi ku tam di yɛla. Tɔ! Yaha, a yi chaŋ ti yuli Ʒiɛŋ m-ba Naɣa Laɣichie ŋɔ, ŋun daa dɔɣi paɣiba ashibi. Ʒiɛŋ m-ba Naɣa Laɣichie ka di nyɛ kuri ni saɣim bia ka bɛ niŋ bɛ chɔɣiŋgu. Ŋun daa dɔɣi paɣiba ashibi. Ti ya paɣ ashibi ŋɔ ka bɛ daa zaŋ zaŋ ti ti ya Kumbu Naa Alu, dam tia kum baɣili saa, sakara bini kum mɔri narili, binsuŋ din yoli daa ku kɔŋ dara, zilindee nyɔŋ ka poloya wum n-zɔrila yimoyimo bimbɛm puni. Lala n-nyɛ li ka o daa zaŋ o kpihi duu puuni nti yɛn dɔɣi n-dɔɣi ti ya Kumbu Naa Shiro nyabu kurigu, nabia ŋun ŋmɛlim ku lee nam o toli. Ban bi di n-tiŋ ni yɛri kum yɛlima ka ban di n-tiɣi ban ŋuna. Lala n-nyɛ li, ti yab Kumbu Naa Shiro, ban gurigi zali ni gurigi, ban kahiti ni kahi labisina, ban kahitiri gɔra ban kahi labisina, ban kuli zali ni gurigi pɔmapɔma, ban piligi ni piligi pɔmapɔma. A nyaya? Di daa malila daliri. Lala n-nyɛ li, ti yab Kumbu Naa Shiro ŋɔ maa, o ni daa yɛn kpɛna bimbɛm yili, jirigu yili, saɣindari yili, ŋmɛmaŋ yili, lɔɣu buli kun yili kpaa yili. Gbuliŋ dari buɣa yili ka o daa zaŋ kana ti di Aya Kumbuŋ ŋɔ maa. To lala n-nyɛ li, o ni daa kana ti diri nam ŋɔ maa, to daliri n-daa kuli niŋ domin o daa kurigimi. To zuɣupilila kuriginsim ŋɔ maa zuɣu ka doro ti lahi gbaagi o pahi di puuni. To din daa yaa nyɛ yɔɣu yɛla mari bi chɛ so ka bɛ daa yaa kuli zuri nyaaŋa ni bɛ ka waɣiri ŋɔ ni paai shɛm maa doro ŋɔ maa di yɛn nyɛ ŋɔ maa. A mi saha waɣila maa ha nanim ŋɔ maa bɛ yi daa kuli kani di daa malila daliri niriba kuli kpɛrila nayili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ maa ni maa kuli kpɛri li mi nti nahindi napaɣaba ŋɔ maa. Di zuɣu pini lala maa zuɣu napaɣaba ŋɔ maa daa naan bɔrila soya bɛ je ni yɛla ŋɔ maa ti saɣim Di jɛni kom ŋɔ maa ti yɛn bɔri ka bɛ na mali nɛma dundɔŋ ŋɔ maa puuni. Di zuɣu pina lala maa zuɣu bɛ daa daŋdimi kahiri bɛ nɛma m-mali tiriti goma, m-mali tiriti goma ka yanima kana ti deeri m-mali kulisiri bɛ yili kpɛra ɛhɛɛn tahiri bɛ yinsi. Lala ka bɛ daa yi niŋdi maa ɛhɛɛn di zuɣu di ti ku niŋ ka yɛli maa wurim yaa di saha ku kana ɛhɛɛn o ni yɛn yɛra mini o bihi nɛma ko n-yɛn kpalim be duu maa puuni. Tɔ bɛ nɛma nyɛla yaa kuli nyɛ shɛm n-daa bala. Ashee jɛŋgara mini jɛŋkuno gbihirimi maa aai jɛŋkuno bi gbihira jɛŋkuno n-ne to ka bɛ niŋdi lala dinzuɣu hali daa ti pala saha shɛli gba bɛ ni daa ti ko n-yiɣisi lala yuuni maa ka a nya ka pukpariba kumbuŋ ŋɔ maa pukpariba gba ka bɛ shɛba zaŋ bɛ puduri binshɛɣukam zaaha n-yihi li n-chaŋ ti pimpi li. Domini din bi ku mi ni din kuli ʒiya ŋɔ maa ayi di ku daai bin wum kuli bin wum kuli dinzuɣu bɛ daa kuli niŋdila bɛ ni yɛn niŋ shɛm kam zaaha ka kuli ŋɔ maa ti yɛn kana ayi ka sokam zaaha puu bee ka sokam zaaha shili bi di kuli ŋɔ maa malibu dinzuɣu ka bɛ kahi nɛma ŋɔ maa n-tiriti goma ka shɛba mali bɛ binyɛhiri n-gbiri m-mali bɛ nyuya pira n-gbira m-mali bɛ kawana bɛ binyɛhiri ka shɛba zaŋdi bɛ ku zaŋ bɛ bindira kuna ka che n-zaŋ niŋ kambuna puuni. Dee yɔri ŋɔ maa ni lala yɛltɔɣa n-daa yaa bala. Di lala ŋɔ maa ni ka bɛ daa kuli dee lala ŋɔ maa ni ka bɛ daa kuli be. Tɔ! N yɛra ŋɔ man Naawuni n-kura ka di kuli beni ka a yɛbu kumbu Naa Shiro ka o suhigu ti dee o suhigu ti pali. N yɛra ŋɔ. Bela bela, bela bela ka alaafee ŋɔ maa ka ti yina nti dɔni pansai ka o nɛma daa alaafee ŋɔ maa viɛnyɛliŋga. To dini n-daa nyɛ o ni daa yaa yina nti bo lala yupirisi ŋɔ maa, ɛhɛɛn, ɛɛn, ni kpɛm bi kpi yom zaŋ taali, ban gu yi ku gbaagi o kɔrigi. A nyaya, kpɛm bi kpi yom zaŋ taali, ni ban guhi je, bɛ ku tooi gbaagi o kɔrigi. Lala ka o daa yɛli maa, ka di ban kahi tiri goma pa n-kahi labisina. Ban gbi m-pi ni piligi pɔmapɔma. A nyaya, din ni ka o daa boli lala yupirigu ŋɔ maa, din daa ni ka na be bimbɛm yɛli hal ni zuŋɔ maa, di daliri maa naai kuli nyɛ shɛm m-bala. Ti jɛba Kumbu Naa Shɛro, ɛhɛn, nabia ŋun ŋmɛlim kuli leei nam o toli. Ɛhɛn, tɔ ka ti yɛba Kumbu Naa Shɛro ŋɔ maa, o daa di nam pam yɔɣu puuni, tɔ hali a yuli gba o yaansi na bɔbiri bimbɛm yili ŋɔ maa. Tɔ din kuli nyɛ shɛm m-bala. Tɔ zuɣu Kumbu Naa Shɛro ŋɔ maa ka chaŋ ti yuli o zuura niŋla ayaba ɛhɛn Gbuliŋlan yiri nasara zabili ni zooi dabba ɛhɛn Naa niŋ ti katari ka sapira ku ku wɔbigu ɛhɛn Naa tim ti alaafee. Lala n-nyɛ ti yɛli Kumbu Naa Shɛro ŋɔ maa n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gbuliŋlan yiri ɛhɛn Kumbu Naa Shɛro ŋɔ maa n-daa yɛn dɔɣi ɛhɛn n-dɔɣi Gbuliŋlani Mahimmaŋ. A yeebo, tɔ Kum Naa Shiro n-daa yɛn dɔɣi, hɛn, n-dɔɣi Gbuliŋlan Yunifa, o bihi ata n-daa di dari buɣa yili, Lukpaa yili, Kpaandahi nyini laɣim ku ŋun Dabuɣulan yili, ɛhɛn, zuɣu Kum Naa Shiro ŋɔ maa n-daa yɛn dɔɣi, n-dɔɣi Kunkundana Aburu, Tandɔɣu tɔɣisi mɔɣili Kunzali Nyabiga. Kum Naa Shiro ŋɔ maa n-daa yɛn dɔɣi, n-dɔɣi Ŋuna Adama, ka sapira ku n-ku wɔbigu. Kum Naa Shiro ŋɔ maa n-daa yɛn dɔɣi, n-dɔɣi Gupanari Naa Yisaa. A nyaya? Jɛrigu je so zaɣisi daa, ka daa ti kpe m-pili ka daa lan ŋun bi lan mi. Kum Naa Shiro bia n-daa bala. Kum Naa Shiro maa n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Ŋuna Mushe, Ŋuna Mushe. Kum Naa Shiro o bia n-daa lan bala. To Ŋuna Mushe ŋɔ maa n-yɛn dɔɣi, Ŋuna Mushe ŋɔ n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gbiŋlana Abu. A nyaya, ŋun yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gbiŋlana Abu. Ɛhɛɛn. Nir kam daa ni din viɛla, din mali o yɛla, Gbiŋlana Abu maa n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Bimbɛm Naa, Saɣindari Naa, Ŋmɛmaŋ Naa, Jirigu Naa, Suluŋ chaŋ maani yili, n-chili n-chili lan ŋmaliŋ lan lɛbi Maliŋɔ Dabuɣilan tiŋlana, Naɣisaa bihi m-mali kpɛri Dabuɣilan tiŋlana, Kambɔntiŋ paɣisara ŋun bilim gba ku bilim limli Dabuɣilan tiŋlana. Gbuŋa Naa Abu ŋɔ maa n-yɛn dɔɣi, Gbuŋa Naa Abu ŋɔ maa n-yɛn dɔɣi, n-dɔɣi Kpilo Zabisuu tiŋlana, Kukuo Kpahigbaŋli tiŋlana, Karimanje tiŋlana, m ba Naa yi niŋla Gabilɔrigu tiŋlana, Tiɣikabidɛri tiŋlana, Kukuo Kpahigbaŋ tiŋlana. N yɛrila Ayab Kumbu Naa Yiribili ŋɔ maa, Ayab Kumbu Naa Yiribili ŋɔ maa, Ayab Kumbu Naa Yiribili ŋɔ maa, Naɣisaa bihi m-mali piɛri dabuɣilana. A Naɣisaa bihi m-mali piɛri dabuɣilana, lɔɣu shɛɣu, lɔɣu shɛɣu, tɔŋku kpaai tiŋlana. Ka a sahi, Naawuni niŋ ti ka tari. Tɔ ka a yuli ti yaba Kumbu Naa Yiri ŋɔ maa gba, o ni yɛn piligi o nam dibu, Daribɔa yili, Daribɔa yili. Daribɔa yili nyɛla lukpaa yili ŋɔ maa gbaliŋ m-bala. Nimaani ka o daa zaŋ piligi o nam dibu. To lukpaa yili ŋɔ maa ka o daa be n-yɛra ŋɔ ka kom ti bɔri bimbɛm yili, saɣindari yili, jirigu yili, lɔɣubuli kuŋ yili kpaa yili ka di nyɛla Ayaba Kumbu Naa Sumaani Jɛrigu nyɛ biɛɣuni maasim o bi mi di wuntaŋ ni paagi o ka o ti zaŋ o nuu n-dihi buɣa tiŋa ka o ti chɛ vuya ka siɣi kpimba n-yɛra ŋɔ ka a yaba n dani yaa Naa Yaakuba dom bɛ ni daa mali kuli naai lɔɣubuli shihi daa kamina ti gbaagi a yaba Gbuliŋlan yiri bili ŋɔ maa ka o daa kana ti niŋ bimbiɛm tiŋlana n-niŋ saɣindari tiŋlana n-nyɛ maŋkukum tiŋlana naɣisaa bihi m-mali piɛri dabbuɣilan tiŋlana n-niŋ jirigu naa zuŋɔ ŋuni m-bɔbiri lɔɣu buyili ŋɔ maa ka ŋuni m-pahiri yirinim ŋɔ maa bibaayi ban kana ti ʒiigi kum ŋɔ nam gbanni ŋɔ maa. Kum naa yili koro daa pun gana kum naa Simaayila zuu. Kum naa Simaayila zuu o daa pun gari kum naa yili kurili. Lala n-nyɛ li, ŋun ka yaa zali puli ka naa na dalim ka ti kahi ʒiɛri zaŋ ti o. Lala ka o daa yɛli bimbɛm puuni, A yaba, Kumu Naa yili kurili ŋɔ maa, m ba pira, o tumtumsa daa zooya pam yɔɣu puuni. Ɛhɛn, ni kpakpili ŋun yi kuli bi so so, o na so daankpɛliŋga. Jɛɣilimgbaɣu ŋun yi kuli bi so so, o na so bina sanjɛɣirigu. Lala n-nyɛ li, Jɛrigiʒiɛmpeto sɔri bɔrili, o daa bi nyɛli bimbɛm yili. Ŋuna n-nyɛ Ayab Kumbu Naa yili kurili, yili binlan bɔbiri ŋɔ. Ka ti mali laasabu, a nyaya lɔɣu ŋɔ maa o ni diri kumbuŋ buyi ka o zaŋ li yina. O ni daa yɛn tuui zaŋ li yina, o daa zaŋ li mi zaŋ chaŋ Daanbie yili, Jɔbarigi tiŋ yili, Wunnani yili. Di ko vuliŋ ni daŋdaŋ ka Daanbie na ka ti niŋ kpiɔŋlan wuni. Nimaani ka o daa zaŋ lɔɣu maa zaŋ tuui chaŋ. Savelugu m-bala, lala tiŋkpaŋ maa ha ni ka o daa zaŋ li zaŋ tuui chaŋ. Ɛhɛɛn, tɔ, saha shɛli bɛ ni daa yɛn bɔbi Ayawa Savelugu Naa Ablai, Savelugu Naa Ablai Banyoli jɛligu kuli ni n-daa bala. Ka o daa zaŋ lɔɣu ŋɔ maa yina daa chaŋ li, di daa mali jiri pam. Di zuɣu o ni daa lahi zaŋ li zaŋ yina yaha, daadama bɛ ni daa mali ti yaananim ŋɔ kuya n-lala n-dani Yaa Naa Yaakubu di ŋɔɣu paɣa bia, di ŋɔɣu tuui zabili yili niŋgbuŋ m-bala bɛ ni daa yɛn mali o kuli Naa Yaakubu kuli. Dini n-daa nyɛ o ni daa lahi zaŋ li n-yina ka di pahiri buyi o ni ʒi lɔɣu maa zaŋ yina. Naawuni niŋ ti ka tari. Ka ti lee wuhira, salo shɛb a yɛli kum naa yili ŋɔ maa ni daa yina ka ʒi salo shɛli n-zaŋ yi ŋɔ maa na, kumbuŋ na so na bi zaŋ lɔɣu yila ka nyɛ lala salo maa tatabo. Di na bi niŋ. Di ti ni yɛn niŋ zuɣu, amaa di na bi niŋ. Di zuɣu ʒiɛmani kam chanimi ni di salo. Di zuɣu salo shɛli o ni daa nya maa, kumbuŋ na so na bi nya lala salo maa tatabo o lɔɣu ʒibu ni. Di na bi niŋ. Ɛhɛɛn. Tɔ! Amaa mi yi lee yuli, ŋun ʒi lɔɣu maa yina pam, ŋun ʒi n-yina, n-ʒi n-yina, n-ʒili yina pam, ŋun nyɛ Ayab kum ni alaasani, bimbɛm alaasani, jiriga alaasani, saɣindira alaasani, bimbɛm nɔŋa, gbingbiŋ turi bali ni binchɛra lana. Di bi niŋ daba ka di bi niŋ daba ayi ka babili bili pɔbi, ka a sahi Naawuni niŋ ti ka tari. Di zuɣu ayaba Kumbu Naa Shilo yilinim ŋɔ maa ban lan bɔbiri kumbuŋ zuŋɔ maa. A ban lan bɔbiri kumbuŋ zuŋɔ maa. Ɛhɛɛn. Ban bi diŋ tiŋ yɛli kum yɛla ŋɔ, ka ban di n-tiɣi ni lɔɣu ku karigi ku ŋmani bua bimbɛm puuni. Na bɛ ŋun ŋmɛli n-ku leei nam o toli, Jirigi Naa, Saɣindari Naa, Ŋmɛmaŋ Naa, Tiɣi Kabidari tiŋlana, lɔɣu shɛli toon ku kpaai, lɔɣu buli ku n-yili kpaai. Naa bi lahi ŋmarigi lɔɣu la kpala yɛbu yiri nuu ni zuŋɔ. Naa Mahama lɔɣu la kpala yɛbu yiri nuu ni zuŋɔ. Ayɛbu Simahan Zoli lɔɣu maa, lɔɣu la kpala yiri nuu ni zuŋɔ. Naa Dan Jirilɔni lɔɣu la, lɔɣu maa kpala o nuu ni zuŋɔ. Naa bi lahi naɣi biɛɣu lɔɣu ka lɔɣu maa kpalim o nuu ni zuŋɔ. Naa Shitɔbu lɔɣu la, lɔɣu maa kpala yiri nuu ni zuŋɔ. Naa Nyaɣisi lɔɣu la, lɔɣu maa kpala o nuu ni zuŋɔ. M ba pirinima. Lala n-nyɛ li. Zarida pali a ni daansiɣili lɔɣu maa, ka lɔɣu maa kpalim yiri nuu ni zuŋɔ. Naa zaŋ yina lɔɣu, lɔɣu maa kpalimla o nuu ni. Naa gariba lɔɣu, lɔɣu maa kpalimla o nuu ni. Naa Gbewaa lɔɣu la, lɔɣu maa kpalimla o nuu ni. Shitɔbu lɔɣu maa, lɔɣu maa kpalimla o nuu ni zuŋɔ. Naa Datɔrili lɔɣu maa kpalimla Ayab yiri nuu ni. Naa Gani m-bala. Kukoli maa niŋ waɣila, pini bela n-teeri simli, daliri ka nuu ni kɔŋ sima, suɣili binsaŋ zaa ku guugi chɛriga.